Adhu, omor jân towa, Kè. Songo' jân lanjhâng. Kan, Mir? Oh, iyâ. Tang ana' bi' engko' ghi' mondhuk, hei. Engko' ko' mon matè, ko' adâ' sè maca'aghin Yasin, na? Cong, Cong. Nana. Apa? Ayo, lu, Nana. Bapa' andi' parlo. Tamba Bapa' emang andi' ngen-angen terro momondhuk kakè, Na'. Dhâddhi, jhâ' mangkat, yâ. Aku ta' pernah, Pak. Bâh, jhâ' ngoca' ta' pernah, Na'. È pondhuk jhâ' bânnya' kawan. Yâ, kawan kenapa, Pak? Kawan jhâ' bânnya', Na'. Insyaallah, nanti lagi mon molè mondhuk dhâddhi ustad. Èyonjhâng orèng ngajhi. Kok ta' nyaman daripada asoka tana'. Nah, kan? Dan, Mas, mangkat dulu, yâ. Mangkat. Ta' tao, iyâ, Pak, ta' pernah. Adhu, cè' ghi' ngoca' ta' pernah mangkat bân Bapa' dulu. Pas kora kembu'un, langsung ente mangkat. Hah? Dan, Mas? Iya kan? Iya. Sip kan? Sip, Pak. Assalamualaikum. يجب على كل مكلف دخول. Waalaikumsalam. Sudah pulang. Èngghi, Ci. Èngghi, èngghi. Bâdâ apa, Ci? Ta' langkong, Yai. Maksud kaulâ dâteng ka ka'dinto, ka'dinto momondhughâ ana' kaulâ. Sapa nyamana? Entong. Entong. Èngghi. Oh iyâ, la, kamar la bâdâ, Sa. Tinggal siapaghi. Doa sadar, pernah. Oke, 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 oke. Minta tolong apa? Ini siapa, yo? Ini, eh? Cekal, cekal. Sènga' mondhuk, tola roko'an. Kawâjibhânna santrè, na', ngajhi, sakola, toro' dhâng-ondhâng, bân jhâuwi larangan sè ampon bâdâ pondhuk dinna'. Èdingngaghi. Oh, iyâ la. Langsung sakè kamar, na', kamar sebelah. Ya, ma'assalam. Oke, oke, oke. Iyâ la. Kaulâ ghi' palèman lagi. Saporana, Kyaè. Èngghi, èngghi. Dhâddhi, ghânèka, mangkèna ana' kaulâ mellèng, bi' kaulâ pasra'aghi ka sampèyan sadhâjâ, ghi. Manabi ana' kaulâ mellèng, Kyaè, tokol ta' napa, mon ta' lem jâgâ sopon sèram ta' napa, ghi. Kol jhâ' papotong. Iyâ, Kyaè. Iyâ, Ci, iyâ, Ci. Kaulâ la pasra dâ' sampèyan sadhâjâ. Èngghi. Iyâ, Ci. Ghi, nyo'on èdhi kaulâ ghi' palèman, ghi. Ghi. Soron, ghi. Ghi pon, Kyaè. Kaulâ palèman, ghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, nyaman aku. Ini jauh. Beben, beben. Bânnè na' jiyâ, Cong. Bânnè na' rè, bânnè na' rè. Lapar kok, Cong. Ta' andi' jhâjhân? Ta' andi'. Cuma bâdâ santri baru. Mas. Ta' andi' jhâjhân, nah. Yuk, ta' andi' jhâjhân. Yuk. Sedih kan bapak yang bangku ngodok, ya. Bapak yang tak pernah, ya. Nèka, Bos. Buh. Nyarè gue. Ngomong lapar deh. Sapa nangis, Mat? Pèk guduk, ya? Santri bagus nangis, Bos. Adi santri bagus? Heeh, kamar sebelah, ya. Pasti gak gue. Pasti. Bila nari? Ini nangis. Apa lagi tuh sakit gue, nak? Ini nangis, Cong. Tak pernah. Tak pernah, tak pernah, Derem. Cong. Apa? Ini nangis, Cong. Tuh, Jeng, bos tanya, Jeng. Tak pernah. Dia iya, Cong. Mon rèng mondhuk, Cong, la kan ta' pernah mon ghi' nyadâr, Cong. Tako' kakè ghân emba sè amaèna ghuwa sè mondhuk. Mon la abit enjâ', Cong. Kèya engko' rèya. Engko' kan bârâmpa taon dinna' mondhuk, 3 taon. Engko' tako' rèya dhâggi' bâru maso' kèya kakè tako'. Iyâ, tako' ta' ollè amaèn. Kapan abit enjâ', Cong, nyaman mondhuk, Cong. Ngèdhing. Nyaman mondhuk, iyâ. Dhâddhi rèng pènter, dhâddhi ustad. Kan mondhuk ghâllu. Ora maèn kalayang. Iyâ, ollè kalayang. Iyâ. Jhâ' nangès, Ki, satèya, yâ. Yâ, jhâ' ko'-tako', satèya. Mon bâdâ ana' nyala ro bâlâ engko', Cong, yâ. Andi' kowe. Sadhâ anyar andi' kowe. Andi', Cong. Mon mondhuk ta' lè ngomong, Cong. Bâdâ, yâ? Kemma, Cong. Nètong, Cong. Bukan, Cong. Tang na' bhâi. Bagi dua. Boleh, Cong. Kok kenapa? Dhâddhi bos sedikit. Entar membeli anak-anak nyala, boleh engko'. Coba boleh. Engko'. Dâgghi', kateng engko'. Pas ngomong, ya? Iyâ. Tenang, Ki, yâ. Tenang, Ki, yâ. Jadi, ambil, Cong. Kenceng, Cong. Kan dia bi' panggil lo, bro, kan? Eh, sah. Iyâ, iyâ. Manggil engko'. Iyâ, palèng kan bâdâ taman, Bos. Tapi sih, istilah. Itulah, oke, kita dalam geng. Iyâ lah. Yang saya kan, Cong. A few moments later. धूप सर चढ़ी है धूप धूप, बेखुदी है धूम धूम, इसमें गुम हो जा। So steal all that you can, the magic you began. Let's shout, break out, come on. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maso', Cong, maso', Cong, toju'. Ini apa, Cong? Dâ'remma santrè anyar, pernah? Alhamdulillah. Sènga' kakè dinna' la koca' santrè wa'-towa'an, kodhu ngajhâri dinas. Ajhâri santrè anyar jhuwa dâ'remma bilâ korang santrè sè bhâghus. Èngghi. Biasana kakè jâ ampon la santrè ta' pernah ro biasa. Enten, semoga. Ngartè? Èngghi. Bâdâi bi' kakè paghenna' dâ'remma cara berperilaku santrè sè bhâghus. Jhâ' bâli langka bi' kakè. Èngghi. Kakè ca'-oca'an wa'-towa'an, kodhu ngajhâri dinas kakè ka lè'-alè' kellas jhuwa. Mètè' tiru, ngartè? Paramellènga luar dâ' iyâ. Sampè' ètemmo lè'-alè' iyâ. Iyâ. Ngartè, Cong? Sènga' mon èkèrèm santrè anyar jhâ' pon la-kalakoèna. Adhu, mè' pas cè' teppa'an dhiyâ kèyaè rèya engko' ghellâ' mè' la ngalammè. Cong? Èngghi, Kè. Lah, keluar. Oke, ampon, Kè. Ampon, Kè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, mari. Mè' ghellâ' soro kombi. Bi' kèyaè soro ghâbây. Duh, tang na' buru. Abu beli. Oh, apa? Mè' kombi, Cong. Gila-gila sama kombi, Bos. Mayu ambi'. Sempat polè ta' apa-apa. Oke. Aku ta' pernah turun. Oh, iyâ la. Yuk. Nyaman, Cong. Adhu, tang bapa' la towa. Jhâ' maso' dinna' ko'. Tong kongkong. Lemo. Assalamualaikum. Salam. Apa ini? Masuk. Bismillah. Mau beli? Iya. Ah. Mau beli? Iya, Pak. Kenyang. Kenapa, nih? Mari, terus. Nah. Gimana ya, guys? Kala' sampè' tok kakè. Iya. Makasih, Bang. Yaudah, kok gitu sana. Ya. Yuk.